Ndibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphula ke lapha siza nentetha ephuma phaa kulegend eqela leKaizer Chiefs umdokisi uDr Khumalo, apho ke atsho yacacisa amalunga nala game yapha ngecawe esithi umfana omdala esithi ke igoal kaTebogo Mokoena ithande ukumenza anxunguphala. Uthi mothuse kakhulu umfana omdala, uthi kangangokuba waye waphuma washiya le ndawo inetive wangela kwenye ikamera, wafika phaa umfana omdala wakwanqula izinyanya zomtunga, wakwahlala phantsi wabacela, wathi konakele phi na ephefeni sanuvuma kubenje kuleni game sincedeni senzeni siyiphumelele. Uthi ngenene nangenyaniso ke idlozi lakhe lasebenza lamva yaphumelela eKaizer Chiefs. Uthi ke olosuku kuye ke lajika lamnandi nangoke nanje emveni kwegoal kaTebogo Mokoena. Uthi isuku lakhe laphansi lalubi. Nizawukhumbula into okubana ke uDr Khumalo ke umfana omdala uthi wayengekho ekwilali zabutsolo, apho kumfana omdala ke wayehambile ingxaki ezithile ke zabafana abancinci ke, ngoba nawukhumbula ukubana ke basakhulisa abafana walapha ebholeni. Umfana omdala uthi ke wayehambele kwilali zabutsolo, kodwa uthi umfana omdala wendleleni yakhe waleqa le game wayibona into yokubana igoal kaTebogo Mokoena noko imlemazile emphefumlweni, makathande nje ukuthi gu angene kwelinye icala igumbi kwezindlu zakwakhe, akahlale phansi azama unqula, abize oKhumalo, abize omntungwa, abize ke omzilikazi, athi madoda hlanganani dlozi nansi into sonakala. Uthi ngenene nangenyaniso lamphendula. Iteam yakhe ayithandayo kwenene iKaizer Chiefs ke yabe ke iyaphumelela. Ngake legend ke ungaqhubeleka ke ubanqulele napha nge-10 ke kaMeyi, ngoba bazobe bejongene nenye ingonyama pha nge-10 kaMeyi pha eMoses Mabhida Stadium. Nalapho ke akuphinde uguqe phansi ulayite impepho yakho uphinde ubanqulele ubacelele into yokubana napha nge-10 kaMeyi mabadlule, mabathathe landebe bayise pha eNaturena. Mfana omdala nge-experience yakho ke awuphinde uzame. Baphulaphula ke nizawukhumbula into yokubana kaMakhosi lasithetha ngawo ke azawudlala ne-Orlando Pirates ke kule final ke ye-Nedbank Cup pha eMoses Mabhida nge-10 ke kaMeyi. Nawukhumbula amabhakaniya into yokubana kona ke athe abe ayaphumelela nawo ebetha apha iqela leMorumo Gallants pha ngo-1-0 abafana abadala. Loo nto ithetha ukuthi ke impompondo zihlanjiwe ke baseSoweto bazobe bengquzulana pha nge-10 ke kaMeyi. Baphulaphula masi ke abekwe langento into yokubana ingaba na kuzokwenzeka ntoni na, ingaba na iNedbank Cup le iyolala kweliphi na iqela, ngoba zinkunzi zombini zapha eSoweto. Kaizer Chiefs ke bafana abadala balambe kuyanandlela ngoba baneminyaka eyi-9 yonke ke bengathathi ikhaphu. Orlando Pirates ke abafana abadala bazoyidifenda kwesithathu iNedbank Cup kuba ke bayidifendile ke pha nge-10 kaMeyi. Kaizer Chiefs ke mayizenzela igama isindise pha uMr Napi imnikeze igama umfana omdala, athi esiya pha kwisizini entsha elandelayo aye noko umfana omdala ke evuya, aye noko enokuzithemba. Baphulaphula ke ningake ningene ndanitsho into yokubana ke niva njani, nize ke ningakhohlwa kusubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.